Asan si JG? Wala pa. Sakit sa lalamunan puta. Ang bilis naman ng 3 days. Putang ina. Time after time. Sapagkat nadapwat. Sino pang walang party? Ato, totoo. Akin ka na, akin ka na, akin ka na. Nakita, nakita. Huwag ka na. Lo, kog. Hindi sa'yo na. Pasubo mo pa. Ayun na, GB at natakbo mo ko ah. Pastil. Nagplanax ako. Kahit gold, sir. Loko, putulin ko yun. Uy, pahingi daw siya mamaya daw po. It's not time to make a change. Just relax, take it easy. Ay, naka-live na pala ako. Nagpa-level ka ba, Wiz, kanina? Shoutout kay... Yung booster mo? Ano pangalan niya? Shoutout kay JK Batswa. Should be shaggy. It's not time to make a change. Just relax. Mamaya Wiz. Sige. Ay, naka-live na pala ako. I love station. Paparating na sa Miyaka Station. Yan. Thank you so much for 10,000 stars kay Mr. Edward Chutwika. Susubuin na kayo sa Miyaka Station. Hindi. Medyo kilala naman niya ako pero ano lang. Ano lang tawag nun. Medyo preno lang daw pero I doubt. Huy, baka may sinastars dyan. Nakakaya naman. Run online. Asan sila, JG?
Waga. Day off ni Waga ngayon ah. Wala siya. Day off ni Waga. Ay, dyan ba? Next mo ako, ano dyan? Isang, mamaya pa palang alas 8 mo din, no? Mamaya pa na bilis. Sis, pasok ka dito. Wait, wait lang sis kasi ginayos ko yung mga settings ng Bakit? nag-restore ako ng PC. Alo. Ang sarap mo dyan, sis. Clap. Run online, run online. Tapos mamay ko rin. Sila infinite. Hoy, thank you sa mga nag-heart react. Thank you so much. Thank you so much kay Sonny De La Peña. Hey, what's up sa iyo? Pa-car wash po. Oh, car wash. Uy, kaya ko mag-car wash. Kaganon-ganon na ka ah. Pa-car wash po. Hey, Aero, let's go. Jepo mo siya na dyan. Sino? Pangalan, ano ba ang pangalan? Sino? Joshua Garcia pangalan. Bakit? Anong meron? Patay na patay sa iyo. Sige. Tirahin natin yan. Gusto niyo ba ng sarcasm? Gusto niyo ba ng satisfaction? Gusto niyo ba ng satisfaction? Ano yung mga parang 50 Shades of Grey. Look, tignan mo look. Ang lakas ng pumalo ng kamay niyo. Ano naman ganyan kalakas yun? Anong gagawin ko? Di ba may nakita ka sa CCTV? Oo. Ang baho ng beef mo. Oo. Sino? Si JG Place? May kawayan? Pero konting tubig lang. Hoy, thank you sa pag-notify, Neil. Uy, tambayan mo naman. Total, nasa office ka lang naman eh. O, add tab ka sa Google mo. Diba? Para may dagdag viewers naman ako. Oo, support local, guys. Shit, kinakain ako ng bako. It's not time. Dapat no, pag magla-live ka, nakaganito ka kagad. Kinakain ako ng bako. Maliwanag. Hello guys! Palike naman. TW7P. Saan? It's not time. Thank you sa pag-notify, Wiz. O, alam na gagawin mo, Wiz. Add tab sa Google. Tapos, yan. Pero, i-mute mo na lang ako para di ka maingayan sa akin ba. Pero, stay mo lang para may dagdag viewers ba. Nakalim na kasi yan. Hindi ko gusto yung dalawang pantambay na pura yung Google Chrome. Oo. Syempre. Dalawa lang ito yung na. Sis, magla-live na ako Pasok na lang kayo doon sa Discord sa kabila. Go. Go lang sis, go lang sis. Sige. Ayos lang ito, mga
settings. Go lang, sige. Focus ka lang dyan. Hello po, shoutout sa ating 4,000 viewers yan. Uy, dagdagan nyo naman. Bakit? Ano yan? 23. Okay lang yan. Nakatakip naman yung ano ko, yung chat ko. Di mababasa. Puso mo si hindi na lang isama mo. Oo, di yan mababasa, Jibe. Sige lang. Shout ka lang ng shout. Fucking, ay. Bukan ako nun din. Ay, shit. Sinong isang FS? Kailangan ko ng isang FS. Wiz na kanino ka, Wiz? Bobo daw Essex. Okay lang, Bobo. At least masasarap kami. Wala kayo papadaig dyan. Masasarap tayo. Wala kaming FS isa. Asan si Pancake? Shoutout kay Pancake. Halika na, mag-online ka na. Shoutout kay Michael. Mag-online ka na. Uy, kulang pa ako. Wala akong TS. Wala akong TS. Aka na yan. Hello, my test. Tapos, uy, nakanino si Pancake. Pakawalan nyo na yan. Ako nang bahala dyan. Papaligayahan ko yan si Pancake. Lo. Isang epis na lang si Waga sa akin. Di pa, ano sila sa setup na yan. Ang tawag nito, sinarang, maglalaro sila? Nung makapag-share, nakakainis. Uy, sinenda ko yung sarili ko ng stars. 10,000 stars. Thank you, self. It's not time to make a change. Uy, baka may mag-send pa dyan ah. Huwag kayo mahiya, guys. Tambayan nyo lang yung live ko, guys. I-mute nyo na lang ako. Basta, the count is ano. Kailangan ko lang ng viewers, guys. Support the local. Sino? Fiona? Ay, bigyan mo na, Ed. Ikaw na dyan. Magaling ka dyan. Eight days daw ata. Oy, Wiz. Patambay ako, Wiz. Tambay ng live natin dyan, guys. Aka na to si Waga. FS pa to? Akin na si Waga. Ay, gago. Hala, may party na. Akin na pala. Oo, sige, sige. Si Bacardi may ano na? Party na?
Si Fiona na kanino? Sino SA? Ako. May slot pa ako. 2 slots. Ha? Ayan na serang. Nagsiset up nga ng live. Na kanina si Kush. Sige. Oo. Bakit maangas ka na? Nasa akin si Pancake. Lalagyan ko ng syrup yan. Jay, bigyan mo naman ako ng premium talisman. Wala kang EP? Sa'yo ba si Pancake, Je? Okay na. Si ano na lang, serang na lang kukunin ko. Ah. Ice cream? Uy, ano? Participate na kayo. TW ngayon, guys. Nel! Pengi ako! Talisman premium! Nel, meron ka, Nel? Pengi nga ako, Nel. Ha? Ano daw? Tangkad ka muna, ha? Talaga ba? Sino to? Oo, nakay ano na siya. Nakay... Kaya ako, Yan. Ganyan gusto ko Aero, yan. Aerox Gaming. Let's go, Aerox. Uy, shoutout sa ating 6,000 viewers dyan. Hello sa inyo, guys. Ano dinner natin? Anong ulam, mama? Ang buhay ng gangster.
Oo, kailangan to the highest maximum level. Go, go, go. Yes. Asan na sila, JG? Asan si Rang? Wait lang nga. Rang! Rang! Rang? Rang! Rang! Sis, asan si Rang? Ewan ko sis. Tingin na kasi minayos ako sis. Oh. Pasok na kayo dito. Ha? Pasukan ko kayo. Iniisa na ako. Gagisi sa laki naman ng braso mo, sis. Ang talaga sis. Lalo na kapag nakapatong ako sa braso mo, sis, no? Fuki mo. Rang, alika na, Rang! Asan si Rang? Wala na rin ako nung... Tayo na natin doon tayo. Ay! I like it, Wiz. Bubos kita. Lalabasan kita ng 10 dekada. Hi, sis. I miss you so much, sis. Fuck kita, sis. May anklet pa naman ako, pero mamaya pa ma-expert to. Toy na lang, Je. Je, toy na lang. Bigyan mo akong toy. Oh, toy na lang. Ba't ito? Wala yung kulay blue? Ba't ayaw pumatong? Ba't ayaw pumatong tong toy sa equipment? You already with other. Putang ina tong mga to. Nel. Kunin mo to si B, kunin mo si B. Pinasa ko sa EPL. Si Melvin, kunin mo. Kunin mo si Fernan. Kunin mo to, si Fernan. Akin na. Basa mo sa akin, lead. Sakit ng puso ko. Ya! Halika na, Ya! Ya! Oo nga pala, sige. Pasok ka na, Ya. Dito kami sa kabila. May 8 minutes pa. Okay, copy. Sige, go. Naantay ko lang si Rang eh. Nel, kunin mo si, kunin mo si kuya, yung kuya ni Rang.
Ako, ako nakapatay na yung sounds ko eh. Tali ka sa ano, tali ka sa Phoenix, tapos balik ka, mawawala yan. Kaya nga ako inop ko lahat eh. Yung soundtrack na lang na Essex yung malakas sa akin. Ay, oo nga no. Jay, wala bang bagong soundtrack? Ano? Nakanino si The Cute Vampire? Uy! Nel, ito si Cute Vampire oh. Ed, may slot ka pa, Ed? JR, may slot ka pa? Papasok si Kuya. Thank you sa pag-heart. Ivy De Vera, love you so much, baby girl. Tambayan mo na. Add tab ka na sa Google. I-mute mo na lang ako. Uy, tambayan nyo naman yung live namin, guys. Tayo dyan, kawawa naman si Wiz. Uy, patambay naman ako ng live natin dyan. Uy, si Kuya, ano nyo, party nyo? Sino may slot? 4 minutes na lang, guys. Fuck kita, sis. Ginagawa mo. Nihigaan mo ko. Wag. Wala nga eh. Alo, ano na yan kay Benimaro? Ba't ganyan siya? Ala, nagjaja. Ala. Gusto ko magkalat eh. Pasyalot kay Morocco. Hi, Morocco. Morocco, nandito si JR. Andito si Morocco, J. Oo. Morocco, shoutout doon sa'yo. Uy, baka masaya ka naman, stars ha. Masyak kami. Hello kay Fernand Layog. Hello siya, shoutout sa'yo. Oh, add tab mo na. I-mute mo na lang para may viewers ako. Ano yan? Para kayong bakan. Oh. Putik na yan. Thanks sa pag-heart react, Morocco. Meh. Wala. Kaya nga eh.
2 minutes na lang guys ha. Check reg kayo. Uy, si Akane oh. Hmm. Uy, sirang. Kunin mo sirang. Ito oh. Ay, ikaw ba yan? Uy, patambay. Nakambing? JR. JR. Ano ba yung JR mo, John Glenn? Ay, ano? John Ray. Ay. Ha? Ayaw mo nun, Arno ko yung last name mo, sis. Alo? Hi, Morocco! Shoutout kay Morocco. Shoutout sa'yo. Morocco babaero, gago. Ba't kaya pangalan mo? Dapat naglaro ka, Morox. Dala mo ba yung laptop mo? Shoutout kay Morocco. Uy, kulang kami ng isa. Sinong nawala? May papahatak po ba? Okay na, boss. Ano mo, ano main mo? Hmm. Hmm. Mapalag pa, shit. Hindi pala ako naka-autopats. Ay, gago na ako. Shoutout po sa ating mga viewers dyan. Hello sa inyo, guys. Kamusta kayo, guys?
Gago na DB na yan. Ay! Sayang. Makapal yung right, hindi balance mo ng left. Palag niyo, boss, palag niyo. Gago, gilas na yung pa. It's a time. Yeah, base muna, ready, base. Yeah, base muna, ready, para sa. Okay na. Shoutout sa ating 7,000 viewers yan. Portal mid, pre. Gago, gilas, pre. Portal mid. Tara, no side, pre. No side, bilis, no side. Bilis, abante, panukbas, boss, labas, pre. Nukbas, paluwaran si. Luwaran sila, pre. Ready, boss, ha? Luwaran sila. Kalma. Tara, patiyan, boss, patiyan. Kora patiyan, pre. Yeah, push patiyan. Negative. Tingnan mo, tiyan lang, pre. Taxi. Tiyan lang, boss, tiyan lang. FN. Tara, pa-FN, boss, tara, pa-FN. Yun lang. Gunner in. Tara, gusto ko na, ito na, push, pre, push, abante lang, eh. Putang ina mo, nakita ako, gago. Diretso lang, gago na contrast kayo, oh. Ipalag nyo, boss, palag nyo, boss. Palag, pre. Palag na, boss, palag pa. Kalat, boss. Hello po, shoutout sa ating 6,000 viewers dyan, guys. Yeah, base na muna, ready, base. Yung magkabasyon doon, pre. Di mo. Yeah, ready, boss, tara, 30, boss, 30, green, pre, green. Green agad, please, ready lang, pre, kalma, tara, G1 side, tingin, pre, pre. Tara, pasabuhan na, bilis, pasabuhan na, pre. Abante, boss, mag-wheel kayo, ang paglahat, pre, ang paglahat, boss, kaya abante nyo, push, abante lang, pre, abante, palinis ng grass, pre, dito lang sa ano, Okay lang. Sige, balik ka sa boss, bilis, recover agad, pre. Recover, bilis, tara, baba, boss, baba, sa bypass, pre. Sa bypass, bilis, Dami ka na, boss, nakanan na, boss, bilis, abante na, boss, oh. Abante nyo, push, abante lang, bago, lawakan nyo, abante nyo, push, pre, daan na lang, road na lang, pre. Road na lang, FPS likod nyo, Ay! Likod na. Sayang naman, guys. Palag nyo, bis tayo. Base na. Okay, base na muna. Okay, base na muna. Ready, base, pre. Okay, base lang. Okay, base, ready, base, ha. Tara, portal mid, pre. Portal mid. Okay, mid lang. Tara, hydro, harap sa hydro, pre. Hydro, guys. Hydro po. Ready, boss, ha. Ready. Wala lalawangan. Luwa, balik kayo. Termal. Labas, ito pa rin kunin nga sa lata, pre. Asa boss, kunin nyo, abante lang, pre. Abante, Kaya to. Abante, push, pasok mo, wait na muna, pre. Para wait na muna, nauna pa ako sa inyo. Abante, kanan po, kanan, bossing, kanan. Boss, kanan, para so, recover, pre, FS. Bilis, boss, ha. Gago, nalikodan. Palag na lang, boss. Shoutout sa ating 7,000 viewers dyan. Hello sa inyo. Palag na. Bis tayo. Uy, baka may magsa ng stars dyan, Huwag kayong mahiya, guys. Tumatanggap ako ng stars. Base na muna. Ready, base, pre. Okay, ready, base. Tumatanggap ako ng stars, guys, Green. Ready. Bypass tayo, boss. Bypass tingin makro. Baba, bossing. Baba. Palawar MP. Uy, ang dami nyo naman, guys. Ay! Ay! Sarod makapal. Lagi, abante, push. Astig likod. Di palag nyo, boss. Palag nyo. Gago, nalikodan. Palag, bossing. Palag nyo. Bis tayo. Shoutout sa atin 9,000 viewers dyan, guys. Hello sa inyo, guys. Base na. Yung gusto ko, 9,000 viewers. Yeah, base. Yeah, base na muna. Ready, base, pre, ha. Yeah, ready. Paligas, bossing. Yeah, ready. Tara, portal mid, pre.
Portal mid. Mid lang muna. Tara, thermal. Labas pa thermal, pre. Thermal po, tingin mo ako. Thermal. Lubusin nyo muna ito nasa loob, pre. Nasa loob muna, pre. Tara, sundot, palawan MP. Abante, palawan MP. Oh my God. Nasa harap lang, pre. Compress na ng mga brawler. Huwag abante nyo. Titirahin nyo na lang, pre. Titirahin nyo na lang. Bago huwag ka, pre. Abante nyo. Abante nyo po sa abante nyo, pre. Abante nyo. Sagad na. Oo. Meron pa ang liwaran side, pre. Gago, lumabas kayo dyan, pre. Anak na botang, balik nyo. Ay! Patay na ako. Base. Bawi ako mamaya, Jake. Yeah, base na muna. Ready, base, ha? Yeah, base na muna. Ready, boss. Ready. Okay, ready, bossing. Ready. Parika sa bilis. Ready, tara, portal mid, pre. Portal mid. Mid lang muna. Kalma. Tara, thermal po. Thermal, guys. Thermal. Gabi. Tara, liwan MP. Abante. Push, pre. Push, abante na. Naunahan kayo, pre. Bilis, abante nyo. Tangan na, abante nyo, pre. Ay, shit. Palag nyo. Patay ako. Gabi. Palag nyo. Huwag tayo tumakbo, pre. Ipurahan nyo nasa harap. Palag nyo. Busmata. Worker na, flashing Busmata, pre. worker. Busmata. Gabi. Palag nyo. Busmata. Palag nyo. Bisa. Scammer, pre. Huwag kayo tumakbo. Pwede kayo mauna. Financial nyo ng harap, pre. Yeah, base ka. Wait lang. Yeah, base muna. Ready, base, ha? Nag-mate. Yeah, base lang muna. Copy. Base lang muna. Tara, taxi tayo. Red, pre. Red. Magulo dito Red, siya. guys. Red muna. Ready, tara. Lubak tayo. Bilis mo, lubak tayo. Lubak. Magulo sa LOFP, ah. Copy. Abante. Buka, boss, ha? Buka. Abante. Push. Abante lang. Kunin nyo lahat. Kunin lahat ng red team, pre. Abante. Gold spot. Meron pa. Hanggang worker Gold spot. din. Abante lang. Hindi, kagad ang worker down. Pre. Oh. Ako, gusto. Tanginang yan. Ang ubo. Palag nyo. Palag mo yung mata, pre. Tanginang yan. Di, palag nyo. Base na. Base po. Gago, tignan nyo, pre, yung mga nasa gitna nyo. Nakamakakul lang po yan, oh. Bilis mo na. Copy. Sige, parang sa pre, bilis, ready. Kapag business lang. Ready, ha? 30 po. 30, ina mo, nag-portal kagad doon. Ready, boss, ha? Tara, baba tayo, bypass, pre. Bypass. Baba. Sino nagsasalita? Tirahin nyo agad, pre. Gago. Tinabante, push. Abante na. Nag-iabante, pre. Gago. Abante lang. Patay ka agad. Abante lang, boss. Abante lang, boss. Bitaw tayo, base na. Base na. Dumating na cartels, kakadating na din. Copy. Base na. Oh, ilaw. Apex, nagulo FP. Flashing pa din sa worker, magulo pa din. Base na. Ready. Tara, taxi tayo, pre. Taxi. Red po. Labo, tama. Red, tara, abante ka ba? Abante ka ba, boss? Uy, shoutout sa ating 7,000 viewers yan. Hello sa inyo. Happy. Abante nyo. Pa-order. Bilis, abante, kalat, pre. Road makapal, ha? Bilis, abante lang. Push. Abante na, pre. Abante. Palag nyo, bossing. Bossing. Palag nyo. Gago na DB. Ay! Nasa gitna nyo, nakatropa nyo ba? Palag nyo. Pag yun na, Pilyo. Copy. Base na. Ang ina, wala akong facility doon. Yeah, base. Yeah, base mo na. Cover lahat, base pa. Sama na ako siya. Gilang, pre, sumama ka na ako yan. Recover, pre, bilis, ready. Ako nag-i-engineer scout ako. Ready. Shoutout sa ating 8,000 viewers dyan. Portal mid, kalma, tara, takbo pa dibi, para makinig mo na kayo. Padibi, salubong sa pilyo, isang compress lang to, pre, putang ina. Putang ina mo. Pre, putang ina, palag nyo, ubus, oh. Di palag nyo, boss, palag nyo, ubus na, di palag nyo, pre. Sige, serious. Palag pa, boss, palag pa. Sarap. Likod, gago. Likod. Ay!
putang ina mo, nahatak, sayang. Shoutout sa ating 9,000 viewers dyan. Hello, guys. Hello sa inyo, guys. Ang dami nyo naman. Nakakatuwa. Masyado maliwanag. Bilis, base po. Masakit sa mata. Yeah, base mo na, bilis. Ready po, ready. Ready, bossing. Ready. Tara, blue tayo, guys. Blue po, blue. Blue, ready ha. Baba ko langot, pre. Baba ko langot. Ay, bababa ako. Bilis, baba muna. Tapal tayo, boss. Tapal, boss. Boss, tapal. Agoy. Okay, palag nyo, pre. Palag nyo. Konti lang bumaba. Okay, palag nyo. Oo, kaya yan. Sige, palag nyo. Gusto nyo pa ata. Sige, palag nyo, pre. Gusto nyo pa ata, pre. Sige, palag, pre. Palag. Ikaw, putang ina. Gago to sa gilid. Nadibi ko na yan. Obos. Sige, palag nyo. Tara, blue. Tara, baba agad, pre. Baba agad, boss. Gago, sayang. Baba agad, boss. Yee, sayang. Base na, pre. Recover tayo lahat sa base. Base na lahat. Yeah, base na lahat. Yeah, base na po lahat. Base na, bossing. Yeah, base na po. Base na lahat. Base na. Yeah, base It's not time to make a Base muna, change. pre. Base na muna. Ready, bossing. Ready. Tara, portal mid, pre. Portal mid. Mid lang muna, guys. Mid lang muna. Tara, no side, pre. Mid lang. Bilis sa bati, panong side. Panong side. Labas, pre. Labas muna. Labas, para paubi, pre. Paubi. Angelo, bati, malikor natin, gabi. Bilis ko na. Push. Yan, pila. Sarap lang, pre. Harap lang. Ginabati ka. Ano ba ito, pre? Ginabati ka. Takot na, pre. Sige, palag nyo, bossing. Palag nyo. Pansinin nyo. Isa-isa, pre. Pansinin nyo, boss. Wow. Ikaw, gago ka. Didibi kita. Gago ka. Nawaw ka na. Topa. Ubus, pre. Palag nyo. Ay! Shoutout po kay JR na ano ko. Pumiyok na ba? Hala. Hindi pa naman siya pumipiyok. Papapiyokin natin siya. Shoutout kay Russell Ramos. Hello sa'yo. Hello po. Yeah, base na. Hala. Baka mag-send ka ng stars ha. Baka masyak ako. Yeah, base na muna. Ready, base ha? Yeah, base na muna. Ready po, ready. Rampa mid stairs na. Bilis, ready. Tara, portal mid po. Portal mid. Ay, mid. Mid lang muna. Kalma sa mid. Pre, ito kartes. Harap natin, kartes, pre. Harap lang natin, boss. Hindi palag nyo, boss. Hindi pa naman siya napapagod. Nagpapalit. Putang ina mo, nagbago to. Ay! Nahatak ako. Fucking ina mo. Manage na lang to, pre. Sige, palag nyo, boss. Palag nyo, pre. Gago. Palag pa, bossing. Palag pa, gago. Gusto nyo, pre. Thermal side, guys. Thermal side. Di palag nyo pa thermal side, pre. Pa-thermal side. Palag nyo. Di palag. Di nasa base regas na, pre. Di nasa base mo, regas na. Umabol yung Momay. Copy. Aganli yung karte. Yeah, bilis muna. Bilis. Ready, boss. Ready, tara, portal mid tayo. Portal mid. Kalma lang, boss, ha. Kalma. Tara, hydro side. Tingin. Parang kanina ang dami nyo ah. Hydro pa kanan, pre. Bilis sa bante, push. Sa bante na. Inyo lang to, pre. Gago, sarap po. Di palag nyo, boss. Palag nyo. Di palag, boss. Palag pa, bossing. Palag pa. Ubus ako, pre. Apex pa, pre. Di palag nyo, boss. Palag nyo. Ubus ko to, pre. Sayang na za. Palag nyo. Di palag nyo, pre. Palag nyo. Base tayo. Yeah, base na. Yeah, base muna. Yeah, base muna. Ready, base, ha? Hey. Yeah, ready base, pre. Ready base. Yeah, base lang. Tara, lower MP, pre. Ping po. Ping muna. Ready lang ba sa kalma. Balik kayo, boss. May command agad kayo. Balik na tayo. Apex tayo. Pre, wag na, pre. Win na, pre. Win na, boss. Win na, pre. Hawakan kaming dalawang ida. Di palag nyo.
Yung palag nyo, boss, yung palag nyo, focus ako, focus ako. Focus. Ako dito, compress, oh. Sige, di. Pabalik ka na, di mga reso, balik kayo. Var! Mga di mga reso, pre, balik kayo, Laurenti. Mga di mga reso, balik kayo, Laurenti. Bilis, compress tayo, pre. Bilis, guys. Oo, galing ka magreso. Pareso ko na medyo, no? Pareso kayo mga Pagulo, ha? Pwede mo sa kapatian. Asan ka? Patore. Sarap na, bilis, samahan niya, abapo. Gago, may toxic sa likod. Bante, push, pre. Mm. Palag niya, base tayo. Ano ko? Okay, base na po. Aray ko, putang ina mo. Palag po si Ren, okay, base na mo. Tigis na dyan. Yeah, base muna, pre, base muna. Base. Ready boss, ha? Sige, ready lang, bossing, ready lang. Tara, C4, pre, C4, bilis, C4. Pasok C4, pasok pa C4, pre, pasipor, abahan mo bakal, pre. Rewalk nasa, pre, rewalk nasa na. Rewalk, pa. Oh my God. Bakal lang, boss. Matara, bante. Parang kaparahidro. Kaparahidro, bilis, samahan din nyo. Eto, Abante, push, abante, push, abante na. Di abante na, Nexus pa, abante nyo, Di abante, pre, mga tira-tira, push. Mga tira-tira, build na, pre, kumaka-escape ito mo. Build na mo sa amin, revolver, pre. Revolver, paano ba siya mastig, pre? Bilis, ready mo sa, baka naman sa tinga, ready mo sa. Ready, tingin, lalabas, pre. Putang ina mo, lumabas. Balag nyo. Lumabas, gago. Base muna. Klaseng doon na. Base muna. Copy. Bilis, ready. Rekas muna, ready. Tara, C4, C5, pre. Ay! Wala pa gumagana. Silip Bakal, boss. Bakal, bossing, ha. Pagulo pa din, ha? Bakal. Tara, abante na. Astig, pre. Bilis, abante nyo. Abante nyo, boss. Abante nyo. Walang Jeno, piwa ng ina nyo. Basta. MJ. Yeah, base. Nandiyan na nga yan, eh. Yeah, base muna. Ready, base, pre. Yeah, base. Biglang top 10 na Yeah, base muna, ready. Tara, C4, pre. C4, pre. Nakapag sila, di, ha? Abante, bakal. Bakal, pre, boss. Kaya yan. Bakal. Sige, abante, boss. Bumaba na. Bumalik Yeah, sa abante, baba. Bumalik sila. Balik. Balik bakal. Putang ina, balik bakal, pre. Binabayan Balik sila. bakal. Ready po sa baso mo, ready lang, ha. Wala. Ready. Patingin na, dude. Wala, dito ako. Clear pa. Flashing na sa base na ano. Balik. Saan? Sa base na minute mo. Toxic likod. Likod toxic, pre. Likod toxic. Ay! Palag nyo. TV, ginawa natin doon. Yeah, base tayo. Putang ina mo. Yeah, base muna, ready base. Wala yun ang hata ka putang ina. Yeah, base muna, ready base, pre. Pwede tayo lumabas, Yeah, eh. base muna. Wag, bisa muna, ready base, ha. Tara, 30, boss. 30. 30, tara, dito, tingin, skinita tayo, pre. Skinita, tingin, skinita. Paparahidro, boss, bilis, abante, push, abante makakal. Abante. Oh my God. Ano muna, bilis, abante na, push, abante. Oh my God! Aray ko, gago ito kasi sa likod. Kiningin mo. Ah! Tamang kulangot muna tayo, guys. Palag nyo. Base na. Nice run. It's not time. Ano daw? Base na muna. Yeah, base muna, ready base. Yeah, ready base, bossing, ready base. Tara, mga talpin, pre.
Okay na, yung portal mid. Wala na. Portal mid. Ready lang portal mid. Kalma portal mid. Kalma, tara, hydro tayo. Hydro. Tara, balik. Plastic. Balik, plastic tayo. Plastic na, pre. Gipalag nyo, palag nyo. Gipalag nyo, bossing. Palag nyo, pre. Palag nyo, bossing. Basahin, palag nyo. Gipalag, pre. Palag, boss. Palag nyo pa. Pre. Palag nyo pa. Gipalag nyo pa. Palag nyo pa, boss. Palag nyo pa. Gipalag po. Palag po. Palag nyo pa. Abis na. Base. SPJ ah. Copy. Yeah, base muna. Ready base ha. Yeah, ready base pa. Base lang muna. Yeah, ready. Tara, ping tayo. Ping. Ready ping boss ha. Ready lang ha. Tara, balik. Palubak, pre. Palubak, boss. Tara, likod na. Likod na, pwede na skill. Palag nyo. Gago. Nasa yung Nexus natin yung cartels eh. Bis tayo, pre. Bilis tayo. Bilis kayo. Portalan mo kayo ng RPG. Kasi dito lang makakapatay ko lang din. Bilang ready. Tara, taxi tayo. Red. Doon, malikuran nyo. Red, boss. Red muna. Tara, lubak, pre. Para makinig kayo. Lubak, pre. Andyan na sila. Oh my god, lobak. Yeah, build mo naman. Abante. Boss. Bilis, abante niya, boss. Abante niya, push. Poking ina mo, nalikodan sa likod. Gago na DB ko. Poking ina mo. Palag nyo, pre. Galing taxi, pre. Taxi. Palag nyo. Di palag ko, boss. Napalag pa si Push, oh. Di palag pa, Push, gago. Di palag. Abis tayo. Palag pa ko siya. Oh, base na. Baba mo nga. Parang ang taas naman ng ano ko. Okay, base tayo, pre. Okay, base muna. Ready, base, pre. Okay, ready. Parigas, bossing. Ready lang. Tara, portal mid. Mid tayo. Hydro tayo, boss. Hydro. Tingin, boss. Okay, pa-hydro, boss. Luwa, hydro. Ito, palawar MP, pre. Bounce spot. Abante, push, palawar MP, pre. Push, palawar MP. Okay, abante lang po. Abante, lawar MP, guys. Lawar MP. Okay, palawar MP, ano, no? Nag-maps ang gago. Ayun lang. Bounce spot pa, guys. Bounce spot. Napalagbayan mo sa bounce spot po. Bounce spot, guys. Bounce spot. Yeah, abante, bounce spot. Bounce spot. Nawala ba din? Nag-maps na. Ina mo? Bago, Dwight. Ina na? Isa. Hindi na nag-ages. Ganun talaga, guys. Ready ba siya? Bilis, ready bossing, ready. Tara, taxi tayo. Ready po. Uy, red. Putang ina! Uy, gago likod! Hayop ka! Fuck, ina mo. Gago ka, di ko na DB. Yeah, palag, boss. Palag. Yeah, palag niyo, bossing. Wow, grabe naman sa 5-star stan. Sada naman ako ng star. Bilis, ready base, bossing. May ano naman dyan, minimum of 19 pesos. Portal mid. Mid lang muna, guys. Shoutout sa pinsan ko na streamer din. Meron siyang Twitch, guys. Follow nyo siya. Putang ina, nagago. Meron dito sa loob, oh. Sarap lang muna, boss. Palag nyo, boss. Palag nyo. Kupal. Palag nyo, bossing. Palag nyo, pre. Palag, bago na ubus ko. Palag nyo. Palag nyo, boss. Palag pa. Aray ko. Tangin na nito nyo. Yee. Palag nyo, boss. Palag nyo, bossing. Palag pa. Kaputang ina nyo, titira nyo yung kakampi ko, ah. Palag.
Ay! Patay ka, be. Okay, tulik. Tulik yung kabubuhan na ito. Bis tayo. Okay, base mo na. Ano yan? Bigis mo lang yung lag, tang ina. Ready. Naka-live yun. Tayo, boss. May nag-live bro. Main. Ayun. Biglang muna, kalma mo. Tara, masay. DB side. Ito to pre, sa terma, left US pre. Oh my God. Pangalawa na ako, bande, boss. Abante, pre, PS pre ka. Ginagawa nyo. Palagyo, boss, gago. Tang ina mo, pancake, tanga mo. Gusto pre, gago, boss pre. Palagyo. Balik mortal, pre. Balik sa mid, pre. Balik sa mid, pre. Bilis mid po, mid. Tara, DB. Labas pa DB. Labas pa DB, palawara SG. Pa-DB, bilis. Tan, sasama naman ako ng star. Ay! Sa likod! Patingin ka bago mo, kailangan mo, kita nyo yung katangahan mo. Game palagyo, boss, palagyo. Palagyo, boss, palagyo. Ang ina mo, malis. Aw. Aw, wow. Palagyo, boss, palagyo. Sino? Palagyo. Chupin mo. Base tayo. Wala na. Yeah, base na, pre, base na. Portal side pa rin flashing. Okay, base mo na, ready base. Yeah, ready lang boss, ready lang. Ready boss, ready ah. Tara, taxi pre, ready tayo. Wala pa nang gagalaw, It's the time. Hello? Taxi po, pasok. Pwede mo. Ayan o, may star sa gilid, Tan. Send mo lang. Dali. Sige, aray ko. Ang gago, nalibi kita. Tanga-tanga mo. Ay! Wow. Palagyo. Ayun o, sa gilid ng phone mo, mayroong star. Click mo yung star. Bilis. Sa tabi ng comment. O, send gift. May 19 pesos dyan. Base mo na, pre, bilis, ready base. Dali na, malaki sahod mo sa Twitch eh. Yeah, base mo na. Guys, meron siyang Twitch. Follow nyo siya, guys. Dadrop ko dito mamaya yung Twitch account niya. Follow nyo yung pinsan ko. Nagdodota yan, guys. Lubak side, gago, bilis, clean up to, pre. Fucking na. Uy, gago, nakapag... Ang galing ko. Bante nyo, sunod nyo, pre. Kaya sunod sa likod, toxic pa. May isang toxic sa likod, pre. Di, palagyo, boss, palagyo. Likod naman. Aray ko. Puta ka. Tangina mo, DB kita, Luy. Sayang. Okay, palagyo. Ang galing-galing ko naman. Walang bossing, palagyo ba, bossing? Walang pa bisaya. Gutom ka na? Base. Gutom na ikaw. Ika dito. Yeah, base Wait mo lang. Base mo na. Yeah, base lang. Bilis po. Ready boss, ah. Wala na ba? Tamis na, bilis. Ready, tara, portal po. Di ko humingi sa akin. Mid. Tara, DB, boss, DB. Pagkapatay. DB. Palgaras po, lupa. Tara, patin. Kaya bandi patiyan, pre, patiyan. Oh my God. Asa na atan? Abante. Ito, kasi mo ba, pre. Ang tagal naman ng star ko. Push. Abante na, pre. Ina niyo ah. Palagpa. Pingas, ah. Diretso lang, pre. Ay, puta. Ina mo may momay. Diretso lang, boss. Diretso lang, gago. Dali. Go, sis. Oh, yan. Heal, sis. Nadibi niyan. Uy, first blood. Gago, lakas ko. Lakas ko. Tumataas to. Putang ina ka. Konti ako na lang. Patay na si Gush. Si Cash ang puta, tangin na mo yun. Base tayo. Parang lapi. Mayroon ka mo ko. Tara, portal mid. Wala na may akata eh. Dami-dami ang puta. Lafi kasi. Tara, bilis.
Alay ko, kati. Hello po, shoutout sa ating 8,000 viewers dyan. Ang dami naman, guys. Thank you sa mga nag-heart dyan, Heart, like, share ng ating live sa pag-stay. I really appreciate it. Stay lang kayo. Fucking ina, nahatak ako. Shit. Gago ka. Ay, gago. Namatay ako. Patay. Ano? Sobra na yung binigay ko, Base mo na, pre, ready, base, Please, ready, rapa, wish test lang. Ready, portal mid, pre. Portal mid daw, guys. Mid lang muna, tara, thermal, boss. Lumorempi. Guys, tara na dito sa Ranong na FPH episode 7, guys. Ay, ang astig! Tabuan kayo patiin, galit. Astig. Bis tayo. Hinabol si MJ. Base mo na, ready base, ready base, pre, ready base. Base lang muna, ready, pre. Ready, tara, portal mid, pre, portal mid. Mid lang muna. Gogo. Tara, thermal po. Thermal, pre, thermal. Yee, yikes. Harap lang, boss, kunin nyo to. Uy, shoutout sa atin 10,000 viewers. Ang dami naman po. Ina mo, gago, nakatak ako. Hayop ka! Ba't kasi uso mang hatak ngayon eh? Lalabas ba? Ay! Di ba? Nadibi ka? Taka ng feeling ko galing-galing ko mag-epis. Fucking ina. Palag pa. Ubus pa ata kayo nilo. Tangina, wala man na skillan ni isa. Do you love me? Love me. Isa. Nice time. Kiki, do you love me? Base na. Base na. Bilis muna. Oh, thinking about the younger Base year. lang muna. Ready, base, Base. Tara, portal mid, pre. Portal mid. Mid lang muna, guys. Mid lang muna. Ready, boss. Tara, thermal, guys. Thermal. Labas mo, thermal. Kaya natatotoo. DB, boss. DB, bilis, pa DB, boss. Pa DB, bilis, pre. Bilis, Ready lang, Ready lang, DB, pre. Ready lang, boss. Ready. Kalma. Tapos tayo, boss. Tapos tayo, yung gunner, pre. Tangin ang yung gunner. Palag mo, boss. Gago. Sige. Ang lakas nyo. Palag nyo. Ay! Palag nyo, Fucking. salubungin nyo, pre. Sayang naman yan. Palag nyo. Sayang talaga. Tayo ay na-dead. Gutom na ako. Nagugutom na ako. Huwag ka maingay. Grabe! Thank you so much sa 10,000 stars. Thank you so much. Shoutout sa pinsan ko. Grabe talaga. 10 talaga yung sinid mo sa akin. No, di ba pa ginawang 20? Saan daw? Putang. Ina ba yun? Clashing dito, pre. Bilis, abante nyo. Okay, sagad. Harap lang. Padiyan, Pakansel ng harap. Wala sasagad. Saan ba dito? Hatak muna. Wala sasagad, pre. Tapon na. Tapon na, pre. Tapon na, boss. Sige, tapon na. Wala na. Patay na ako. Tapon na lahat, pre. Pwede na tulak, pre. Pwede na tulak. Bayan, namatay ako kagad. Gago. Palag nyo. Sige, palag nyo. Sana, DB lahat, to. Ako sana nag-DB lahat niyan. Base na. Inang toxic to Okay, base na, pre. Kaya nga toxic eh. Kasi toxic sila. Base. Ready, base. Okay, ready, base, pre. Ready, base. Uy, walang walang Okay, MH. ready, bossing. Ready. Tara, portal mid, pre. Portal mid. Mid lang muna. Ready, tara, hydro. Balik. DB tayo, pre.
Sa susunod ulit. Ban. Sa susunod ba mas mataas na tan? 50 pesos na. Pukin na. Natak ako. Gago na DB ako. Diretso lang, boss. Diretso lang. Gipalag nyo lang, boss. Gipalag nyo lang, boss. Ay! Palag nyo lang, boss. Palag nyo lang. Gipalag nyo lang, pre. Gipalag, boss. Gipalag, palag nyo pa. Palag nyo pa, pre. Gago, Palag nyo ba pa. na? Palag nyo pa. Saan Palag ba ako nyo pa. nakalag? Gipalag ko, boss. Yun naman. Palag ko, pre. Palag ko, pa. Shoutout sa ating 8,000 viewers dyan. Shoutout kay si Linley. Shoutout sa isang pinsan ko. Hello. Tay mo yan? Bisa muna, guys. Yeah, base tayo, boss. Base tayo. Base muna. Ready, base, ha? Yeah, ready, base, pre. Base muna. Ready. Parigas ako. Utang, kakain na ako. Pati lang sa akin. Ako, important with, pre. Anyari? Tara, boss. Termal. Labande, pati yan. Thank you, ta. Next time ulit, ta. Yeah, bandi nyo, pre. Push. Bandi lang, pre. Push nyo. Fucking yun naman nasa likod tayo. Push, bandi lang. Ayun yung Nectus. Yeah, bandi lang, boss. Bandi lang. Ano talaga na ito? Di palag nyo, boss. Palag nyo. Yeah, palag, oh. Base na. Ilan naman pagka ano? Sa portal. Base. Shoutout sa ating 8,000 viewers dyan, guys. Ang dami nyo naman, guys. Nakakalunod kayo, guys. Oh my God. Pakita nyo kung sino kayo, guys. Fucking inang yan. Hindi ko ng DB. Oh my God. Wala na, patay na lahat. Yeah, base muna. Ay, gago ka! Wait lang, pre. Tangin na rin. So, pre, rest. Ha? Rest. Blue? Pasok mid, pre. Pasok mid paternal, pre. Pasok mid paternal, bilis. Abante, push. Abante na, bilis, abante na, pre. Abante na, pre. Abante, push. Ito, paparin mo sa... Oh. Paparin mo sa... Abante nyo. Rico, nawakan ako. Abante nyo, pre. Patay na. Sige, palag nyo. Sige, ang ina mo, inahatak ako nito. Sige, palag nyo. Base na. Base na. It's the time Base. to make a change. Yeah, regards po. Ina mo. Mabit yung kape. Kaya lugares, guys. Lugares, blue po. Ready po sa... Ready, tara, abante. Wala nyo, bilis, abante, push. Harap lang, bossing ito, gago, sarap po. Palag nyo, boss, palag nyo. Wee! Ay! Yung ulo, pre. Palag nyo, boss. Palag, Sayang. sa kanan side, pre. Di, sa kanan side. Palag nyo, boss, palag nyo. Di, palag pa, bossing. Di, palag pa, pre. Palag pa, boss, palag pa. Base tayo. Base na. Bilis. It's the time to make a Yeah, change. base lang pa. Base muna. Ready, base lang. Yeah, ready, base, pre. Base lang muna. Base. Ready, Base down low. Ready, boss, ready. Tara, portal mid tayo, pre. Portal mid. Tara, DB, boss. DB, bilis. Labas pa, DB. Si Ed, putang anong yun, oh. Balik na konti. Hindi, tara, tapalan nyo lang, ha. Tapa lang, boss. Tapa lang, ha. Gago na DB pa ako nun. Kalma lang, boss, eh. Hila, boss. Hila. Nice hatak. Hindi nga, pinaya mo. Hindi pala hatak pa rin. Yee! Tapa lang, pre. Barilin nyo lang, pre. Puntang
ko. Ibalag niyo, boss, balag niyo. Bis tayo. I said yes, you look wonderful tonight. Base. Ready. I feel wonderful because I see the love. In Balik na. Ito, pre, oh, magandang ano to. Wait, bilis, batin nyo, pre. Punat naman eh. Igwigit na yun, yaka. ah, Ibalag mo, boss, balag nyo. ito Aroy. Aray! aray naku. Balag nyo, boss, balag nyo. Bis tayo. Ang sakit naman ng ginawa mo. Oh my God. Oh my God. Kala ko nung malaki. Nice game, guys! Nice you guys. Sawadee ka. Wiz, boss na kita, Wiz. Anong costume nito? Yan tayo eh. Anklet. Sala tayo dito sa kabila. Nice G guys. Maya ulit guys. And live na po tayo guys.